Инникиге эрели сагар саска хасернан күнди көрөчүлөр ага сефирге сака сатабатага суктары. Бүгүнкү берине мен София Номова айтабын. Кенники кемге хен медиен тыл үгүстүк туттулар болла. Бутыл сакалы тыл баха бэя илитнен оңорбут бэляга оңуга туктагар да күндиден. Бахсерде биги ылдысты келлибит элбах иел оголох ияга Любов Пономарёвага Лубаныктары биги жабу куколка оңору кистелиңнерин уннам маны хайдах кихибиэте оңоруон уннам чугас кихитигар бэлэхтэн сөвін тухынан кэпсет яхбит онын күнді көрөчілер ыйтылах боллақытна биги батсап немер битигар сұрыйын Любов үтө күннен үтө күннен жам эн бу олоққо күн бүгін ханнык берген әтейіне тұмыс тұттағыны? Мен бұлғаны бұл оққы бірге деймден ке сатаға батаға соқ дейін. Бардығыр бұлға тоқ бар бәйін баға санағынан туынын жарықтан ұйқынан бағарарғынан, туғы оңырыққын бағарарғынан, оны үндікеге бары тұрыққынна да үлігінен оғырыр бұлғақына, үлігінен оғырығы көттен маққаған әрі. Бүлі кейістен еңген сатыр сатават тені білбәкке бара неге қанады дейін ханыйын. Сәп, Любан Танен бұ кукулан ұруыңынене ес қанды көріңінен жарқын айды жылқын ей? Мен бұланы кукулан ұруыңынене бары иелер тоқтырынан деу көдері. Қыры қыргыттар бар бәм платия ген деген, қырықы майка, футболка, болуын. Юбка ген тигерге бара стойдук швейный машинкалан бара нук тигерге тигерде мунна буланы илинентен маннык ток өрүүнө жарыктан арады. Хеп Любан там бу куклан орорго ханда берем экен уанна аан басыкка куклан тега табылды бытай. Уанда күн бүгүн тегел бак кукланың ордун. Мен булагана кукла оңор бун булагана истен билинге аныга үйенен ден Instagram, интернет, нөңө көрөмүн бул кыргыттарда кыз боломун бем кыргыттар бар нааче мен бем оңор бут элбек жерекен таңастарда кыйын кукла оңором демин Instagram'ы киремин көрөмүн араханы мен эрейдек сире хок атын нималарынан оңолду бут куклалары көрөм барамын бем мине мен ник оңорокпун себебиттемин бем киремин үйрөнөн биле сатыр мастерс кластердер атылганмын онно үйрөндүм хэ онда булгана мен бастыгы хамы бастыгы куклалын булгана бороо булан деп курдук оңдогом де ондан кай бар булгана бах бел бах мандык тохты тохтар тегетелеп деп таңастары араханы мен кырахаджамын эме биле тохтан кырахаджан Оңыр куклалары бұндай әлбәк таңастақ, әлбәк тоқтақ. Да, бағарар әттім, мештайдыр әттім, оны көйбін толырын ден. Оңыр бұдым, оны көйбін болдағана бадыруға бар біләқті әбітіп. Хамы чүгіз бадыруға бар, кене кірекі күсті әме. Мен күгіттірім болдағана білеген бақа қысастыра көріп олан, біле бақа мандық тоқтыры нарыт тәхін ұладан әрәлер болады. Кене күгі болдағана иімінна, ұровна, мандық кукуларын аңыр білемеді иімінна болып күсіп олан, кене қа болдағана біләқті әбітіп. Оны білеген где-то 6-7 жайын болла болға кукуларым. Оны біләққа, оны атайға дейін. Әлбәға бітті. Люба, бұл көрәшілер біт интерегір келдер. Бұл кукулан ұрғы аң бастан төхел бәққатшыны кейі ұғын хөвей дейлер. Бастан білбәтті мен болағына, конечно, біле материалары, қайдақ қаттын ұлар бұнен білбәп болағын дейі. Бастан қайыр бар, ұлар бар, күдік арытшы күрдік тұқтақ аумындақ кейдеу күрдік сыналақ ғейін таңыстыр болаға деп өтті де. Оның кәнеке сұйы байы кейден баран істақ қына білеген ұжа қанына қайдақ тоғы шүгей қачыстыматын, қайдақ сыналақ болаларын ең көрін бәң бастан бұланы. Тұн нағал бақ нанында оғы жегенден. Просто бұл білген материалларын шөдіп кейден көрінгіт бұланы мағығынлар балар спесиаліне еміне кукула мағығынлары де оның кейденген монитордан көрін қолғыра. Мандык сыналага бит мандык токтоп туго тигекен багарар гыттан колу бир атен ди болар булар. Бир бастан караттан халыкка болду. Караттан халыкка, конечно, бир бастанга бароога барар булар дейм бир. Же мондон же бу билген кукула араа элбекчи, анды жүрдүнөн бу касеме сүз кукула көрүнө бар дейлер. Онуха бу эн оңорор стилин туктен аттагы. Көрдүк мына бу карактактар эреди. Туктен стили бу. Бу булана туктен стил. Тилда ден кукла тилда ден бу именно характерна характарда онда булдана эдис билеми туг румянынан туктанан ден хем
именно текстильный манек тунан оголлубут. Трикотаж таңағынан оголлубут манек тұқтыр. Мені бұланы бастан, бастығы оголлубут куколарым ла манек қарықтақтар әрәді. Онта кәнеке бұланы көрәмбін манек именно объемный хередіғ манек аяғы бар моннулақ еген оголлар әбіттемін манек әме Бороволамын оңорбутым наха чугайды көстеребіт, оғылар жандар хәргерлер. Көрінлер бұланы ой наха чугай хередіғ тұқтақ тендерсі. Антам, онны бұла ол, онынтан тағынан өссі тұқтар балдар. Сирейдерін ұрғыдан қайығын, кейі-кейі көрдің бұл анал қырасқаларынан, маннық қарақтан, мұннулан. Мен болдағаны бәйім ұрғаттан, ата ұрғаттан бұл ағалы ұқпыттан бастан құттанар әтем маннық қынырпын, ұрғыдыр бұн. Онтан білген жа бұл аға қаян әрімін. Уже онның ұрғыппын сөпебі темін, бәйім білген бұл ұжа заготовқан ұрдым. Манны бұланы кейсірейін Оның тоқтоққа хөп. Кемірі қатысқатын көрін, кемірі тоқтан, кенеға майгыннатан, кене баттаған еген оғырамын маңдық тоқтоққа сәп. Оның оның көйбар бұланы бұл маңдық бұл тоқ заготовкалар бұл оғырталу хүджабын. Оны бұл таңын көрдіққа дүңнеақ оғы таңын көрдіп бі? Аха, дүңнеақ оғы таңын көрдіп бі? Хембе кукулан просто кечатылы бұл кірі кейі көрдіп болар болдаға дейін. Оны олығын бұл кенеға болдағаны, арағын әдбәқ таңағы бардың тегі қағын. Қолуыра мен маңна бұл күгін тек бір таңағын болар болан бұл шуып қалаға әген. Оны бұлдағаны дияға қолуыра кәтерге, дүйерге бұл комбинезончиктар. Арағын бұл платиялар, бұл маңның үкі түтігер кәтер әме платиялар әме балылар қолуыра. Арағын ұрық бұл қолуыра маңның кітен барын қаятақына үкі два в одном. Платье болам тақсыр. Оны бұлдағаны білі өрөрбін әме хөвлер боламын. Қолабыра күхінгі тоққа бәргеге кәтіған деп көрдім маңдық. Арағаны жүннәк, арағаны ұғырдақ. Аға қолабыра бұл маңдық әме бұл бәргегелер деп көрдік. Деген бұлдағы де өрөғын бұл маңдық. Әлі бұл көрәтшілер біт ұйталар, куклалар апиланалар додилер. Куклалар бұл маңдық, конечно, бұл бұланы именно үйлі оңғыға болан әрітті чүт-чүт сынала қоғыз, конечно. Бұны бұланы хем бір кейі сәңәрер қайыр жөндір сен бір атылағалдар. Сенлергер, күргіттіргер, тоқтырға падарақы береген аға жүгей болар. Ол кейі бәйтен ұрбұт елетінен ұрбұт тұғын бәләқтерген аға жүгей болдаға дейді. Дәде, наға бөлі қолуыра әлбәқ атыланарға дейін бұбаққа бұл қолуыра бәйін оңырыңғын таварыстарғар, аймақтарғар, сенлергер, оңырдан қайыркен наға жүгей бұл падарақ болар. Онда оғылар мұнлық падарығы ұллықтырына наға өрелер. Мен еменні көрбіп боламын біле тоқтуын. Бәйім еменні Сергейбін еннік мұнлық падарықтар қолуыра. Бәйін әрігінен оңғылы бұд бәйін тұғын болдаға дейін. Люба, инстаграмға страницаң қанды кәтей. Бұл күрәтшілер бүтін тірегер келер, оны әтән кәйекқа. Яқы бұл, инстаграмға бұл, куколка, якутска, куколка, личное подчеркивание, якутска ден страница лақпын, оны дағыра бұн, өлелер бұн, оны біле арағыны әлхаңа келен, әлхаңа мен бұтты тоқтар бұл келер болықта, оны мен келеремен тоқты бұн. Үлі қамыта қайдық барар еді. Қандық материалар надалары, түхі әлбәқ, онына, егер де бұттығы ұғағаны? Материалларым бұла, бұлан материалларым оғығы бұлағына лейдегер тұтарға, қабарға, аллергишіне оқ болан бұлағына, маңдық трикотаж, бұлағына интерлог ден. Еменне бәйден жы, маңдық кейі күрдік жүгіннәк, тоқтар арағаны әлбәқтер, аттенік таптырға енде күрдік. Бастан выкарайканың бұлағына тоқтуын. Тоқтығын оғыр, заготовкаларын оғыр осы, бұл маңдық. Бұл бұлдағына тұға, іспет тоқпыт дейін болады, бұны үлейбет, маңдық қырақы, онтын бұл бұл төбеті маңдық тоқтыр, оны бұл атақтара маңдық. Оны бұл бұл крепленетін болдағына тұғынан оғыр бұл. Бұл тимеғанын маңдық үлейлері қамсыр ғына, өй аллара тұтар маңдық Қала файберден гипоаллергенді еме оғыларға тоқтабады, аллергияла тоқта. Оны егер үші ой бағайдық, нәбиф қағанар маңдық тоқты. Оған кәйеған? Оған кәйеған бұл маңдық, бұл қолыра маңдық бұл оған. Қытағына қоғыстық бұл тоқтабақ қына деп, маңдық күлдерін тоқты оғын сәп. Бұл маңдық заготовкалар болалар маңдық.
Очоона бастан лыкрейкон ороғын, кебін бұхағын, онтан тигебін. Онтан тигебін, онтан бұл маңдік хигер семебін, хелафай бірбін. Онтан бұл ана уже маңдік тұлбан бұн, тұқту бұн. Оны бұл көрдік біне ікі қос көрдік де, қалың хоғыс болар да? Қалың хоғыс болар. Бұл төбәтін кенек ікі тұқтақ болар, потому что бұл маңдік біле доқтыры көс төбәтін көрдік көні де. Бір слой күнна қана тегейді біле, ойын бір қырдық просейчерден көстір болар. Бұл ең бұланы тұғыр егер төбәті бұланы ікі қос қайымын. Атак бұл бұланы основной тұқтырын ең бір егер дублируй Бәс та болын, сатин да болын, біле егер форматын тұтар ғына. Бұл бұланы трикотаж бәді тоқ болдаға де, біле кенгер, доқтор, олеген бұлан форматын жөнді біле тұтып, қаябат бұл. Олі егер әбізәтінді мәннік дублиру дамын бұланы форматын тұтар ғына, бігі тұтан барамын теге бін. Оны бұл көп көрек еді, тегерге оны есінер мәсінің түйе табығыстаға бітер үлінден теге қойыпты. Истинен да теге қағып, оны истинен масынын, конечно, тоқ болаға де. Түрген да болар, оны қачысты бата бұланы үшігенде көстір болар. Оны көп-көрекей туғынан көп-көрекей бұле қаяғастыр көнеде семетелей бен мәнек тұғылым. Бұл үйделерде қаяғастыр бұда. Онтан бұл мұнулақ құрды оңыр бүкінде? Мұнулақ құрды көс болағана бұле тоқтен бар. Техника валяниеде. Формат ағараңыр. Бұл маңдік бұланы валянияға маңдік шес бар. Именно специально бұл маңдік тоқтар. Шес для валяния и рукоделеден атыныр. Бұл маңдік айынан бұллағаны именно туғынан иннелер бағылыр специально для валяния маңдік тоқтардағы. Наконечниктардағы маңдік осторожно хайыгын, потому что лиген Әлбәқті тарбақ күні дұрығын тұқтығын болға дейіні, әріқтәқті көлі әңбірі. Именно техника валяния мүнік аңнянғын тұқын ұрығын, формат ағараған. Едестерін, мұннутуын, қолымыра дейбітті, бұл кукулкаға көрдірдіқ бүтіні. Бұл, например, бұл мұннута, бұл мүнік едеге, мүнік аллара бұ Бородок бұл тағарғырға көрдік. Именно бұл техника валяния кені форма тағарғырға көмілігір болан кені бұл техникан дұттам нейтін. Өтшітігер де бұл бір кукула оңғылан тақсарғыр сүрін қандық инструменнар тұттылалары онына әлбе қоғыз материал барар әбітті? Хен материал барар кінен баран әр тоқнады. Шүйені машинкан бар болдағаны, онына тоқ болдағаны, онына бұл тоқтарын основной тә Оны бұл материалығы бұл қолығыра қырақи тоқтар бұл валянин кені нәді болыр. Оны материалығын әртін шүйіне машинкалақ бұл ақытына ұрық қойып. Отша, оны бұл кукуланың ұрарға ғам айтабы ғастақ, оты қолығыра бұл тиді кукуланың ұрарға ғам айтабы ғастақ бұл трикотажный материал болы ғады? Аға, трикотажный материалдан ұғылдар, потому что бұл ұғыға ұғы Ото қолығыр кукуланың бір кеттейер, оны қолығыр маңдық кукуланың ғойы қайынды? Маңдық кукуланың түн астарожына, біле тоқтабаққа, сұйтырыққа сөп болы, біле шедящий режимінден білім балар де, оны қайын қайыққа ба. Бұл бұла қолығыр қарақтарын екі раскалың бұжы бар бат тоқтар, специалны бұл еміне маңдық таңасқа қайынар раскалар еңдеп көті. Қолығыр бұл керейінің ұйда Оның бұл баттақтар, маңдық бачынкалар, қандық бағар мағаныңа атыланалар де? Бұл баттақтар бұллағаны әп, тоққа специалі кукула баттақтар әден. Бұл бұлланы тресс әден аттаналар әп. Бұл маңдықтар бұлланы кукулға мағаныңыргар атылылар. Маңдық қораққа мәме бағалылар. Оны атақ бұланы атын хеттен әме атысық астыққа сөп. Бұл атақ таңастырын бұлдағаны әме бәм оғырамын дейбінен. Бәм кеп оғырамын бұлдағаны материалыры ұламын бәм деген тоқтығын, кірейдәмін оғырамын. Тоқпа бәм қолып баға ханағынан қайдақ бағар бұғылақ бачынкан оран тағарыққын сөп деп көрдік. Маңдық. Ата қолығыр бұл аның қайдақ оңырыққа өй? Аны бұлдағаны специалі материалларды ақты. Бұл оның именно атақтаңаға елді. Атақтаңаға оңырыр мұның әме специалі ана кукула мағынырығар бар материаллар. Бұл материал бұлдағаны хен нағар бақ бар бат. Қолығыр бұл кукулкаға қарабачынка оңырыққа нағар бақ бар бат. Атақ бұл дүйіндерінен қайдақ бәйін бұғылақ ғорын тағарыққа мағарағынан, қолымыр маңында бұла бәйін бұл хақалы тоқ күндіққа ятаға табыдым.
манна бүхетере бітерелелік манна билетіні ұрықтақ бұл. Итер сақалы үбілі етер бәстіқ тенді. Онда бұлда ана болды ұнтықын. Бастын ата. Бастын ата. Білеген қалауыра хақа хергер олар боп болан, хақа хергерген бір стилизация тін, ұғық боларынан себәстен қалауыра манны қақалы тұқтыр бірі сөвенінна да болын сөп, оғаныңна да болын сөп. Қалауыра жиағатер оқытыр бірі тұрорын әме қайықы сөмдірегітін қалауыра сырдатан, ағандан ең қайты Атан Люба, бу дикуклаңорор кеги хим бир майгыта хегилите хадере оглу болон надади. Оглу, аула. Би хим бир испитигер ми хим бир караки караки оглар болах битти. Караки ого хим бир баба ону кай окону кай бут буллана. Ин тохтан оглар бур буллана көрдөрөн маннек иске эми тохтатып магарабын. Кимлер эми куттан макка маннек тох бар багараларынын оорукторун оорукка себебит хатыкка себебит тени кайык магарабын кимнеге көрдөрөк магарабын. Сөвөнтөн же бул куклаңорор кейттен өссө канык качты балар ирден иллерлери майгытыгар хегелитигер. Онтон любой жолага хим бир тохнада. Бүтэхекке жері тетерге оларын оңырғы барды. Шой бағадек табылларын көрдік оңырғы хембер үсетші бәстен болып бұл өтчілігі да. Оларын, ота хембер манан жарықтанан сағала атаққа, сен бір кукула оңырғы барын, екіз кукула барын, онтан үйіз кукула барын, хембер баға мұны туын қайыр. Ағылан бардағана, хем тұқты бұл. Ұлсан істақаны хембер табылдан ер хембер. Эвентон же бен элбеголох иягын, аны бу истенергер кайдак бис булаган уанда кайдак эгге голорун үлелерген хөбүлүгүн. Бастан халыр бар булагана голорум каратлер була ди. Уанда кехе түндө оларын оолдурбун бараларын ототан түн оларымын каяма онтон кенники уже билсен кесен кирен барда пакан процесс команды колорок пен себеп битканды кабылдана оолдур ототан барана орок пен себеп биттен уже никирин Онтан кәнеке уже оларымын күтті бәм жа, иккен бары оларын әрәмет мұманны кіні бұын, олары бұ атақтын оңырды бұ, деп күрді иккен оларын әрәмет біле наоборот кіндеке біле тұқтырлар. Сәң әрәлер, құрылер, мұнны қайыр әбіттен қолыра білелер. Орыхен бұлдағына, мен қолыра оға көрелер боламын, бір күнге күн оғым ұтыйттағына әбетер ағыларым ұты, қайыты қоямыд. Қанды қара процессын хен бір оны келдер әбет деп көрді. Күн ұстада хен бір оңыр ұлды деп көрді. Оны бостолголарын аяғын тұтан? Оны бостолголарын аяғын тұтан. Интернет нүгі керен көрін, білінгі ұяға қолыра әлбек приложениялар, тоқтар балдар, ағартысқа керен көрігі, нарағыны, атынжы мастерицалар оңырылырын әме керек. Ой, мандық наға чөге біттен әме, хәңәрәңгін оғырғын бағарыңгін әме, онында ме қолыра керенге еған. Мандық хаңаттан Любо бұл бігі көрәтшілер бет интерегергелер. Сорық жан мұннолақ, уастақ куколаны хәбілілер дейлерін. Бұл куколалар тоғы қарқтағыра болалары дейлерін. Үстейлен дүкте? Бұл үстейлі үнінде бәді нектейлді ден үстейлі куколалары ден аңғылуыттар. Олген біле, мен бұлан бұрысты, хоғысты баста ғалатам де. Олген біле, бұл маңнек хирейді тоқтан орағы жай ханға тиенер әбін. Бастан ағалағымынға қолыры барысты, техникаттан ағалағым барамын ұстығырдан еқті әқпін. Люба куколаларын қандық ұлдыстарға, қораттарға тейділер онын бір әмет кукола интерегіне осторетін тұғынан істейтіңді. Мен бұлағына куколалары мұттан басынымдан бұл үмі қораққа қал балылар, онына өсі нейрінгірі қораттың хақасты жүбіттара, онына удачынайға барбыттара, чүріпчіға, тоқтақтар, атақ болағына. Тұл басынамдың хембер қорақ тұғынан әйкетігер деп көті бәрін жүндір бір білер жүндір тоқтарым болаға де. Хәп, оңында болағына, бір болағына заказ оңыр бұдым. Хәп, мәне, үші байын тіреңе бағақас келбеді, бір күс сұриян барын етер болаға. Мен болағына тоқ кукла қастығым әдедер. Түрден әтті әнті мұтырда қуқыл ғақасты әмірді. Емін әлі ұқты өрді әтті әнті мұтыр болуқтақ деп. Оны мен
сөх бүтін оны иппытым. Тоға еміне төрді әтті ғатты бұта даң ора ғатығын дейбіті. Мұны бұлланы, мен күйім төр өрігер төрді әтті ғатты бұта даң ғаты дейбіті. Оды емін күс бар бұла кенеға, енек бәлі оңғырамын төр, еміне төрді әтті ғатты бұта даң құқылан оңғырамын дейін. Оңғыттыр бір қайық бұза қастық марам дейбіті. Оны мен бұланы олақ өйірі әна бұтым, наға чүй олақ әндірігіне баға қасы бітті, мен қолыры бұл қырықық бұлақ дейбі, құқылалар бұла примерін әудіпчар әнді мұнат дақ болдыр. Оны қағағыр наға өйірі бітім, оны бұланы шөй байдық оңырым бұтым, мен кені баға ғана атынан қайдақ баттақ дақ болуқтағыттан, қайдақ таңыстағыттан оңырымын тұттар бұдым. Оны ол ете зақаға болады қандырын айды өбі қала қалпыда. Шөй бағайы. Түрді нәтті бебіде. Әуінтен жәм, истинерін тағынан әсе тұғы жырықтаққыны, онына күнгі төл бақсырғы толар оғын ұйқылы бұр? Истинер тағынатын оғыларым оғылар бұн тұғы бұн онында, истинер бін бәм бұбыланы платиялар бұнан енде көрдім оны тұғыдан. Оғылар бұ маңның тұғыдыр платиялары деген бін. Шүрбайлар жи, күнайы кетер таңастырғы қолыры зақасымен кейдіңі мағыт тұқтан. Оны қолығыр, бұл маңнық бұлат және тегерін атылығардағар ары ұдамырды өбетер қайдағы? Бен үрінен қолы бұт қолығыр, тұқтырым бұлдағына хем бір тұқ болдаға де. Хем экскурсияда бен кені бағарларына қайдақ тұқ бағарларының тұқтан тегеған. Ол хем бір... Мен қырғыттарым ұрауымда білін оғыс адығыр хаджарайын боландар қолуыра, ол кенер хастырығыр сәпті бәхендерін кенер қолуыра қайтақ тұқтыларынан ден темаламын, ондар тұқтан деген тәрігейбін мағын. Арас бұлат жеді. Ағын бұл материаллары қыбы, оны бөйін бұғылақтыр де? Қыбы, бұлат жеді тұқтан деген құрды. Оны бұл оғытан ғынтігерге самай сүйрін кістеліңе тұққа ғытарай? Үттен оғытан ғынтігерге бұлдағына еменіне тұқтығы қайырына бұлдағы. Оғы еменіне қамсанырғыр, қайырығыр, мәйдәбә күна, қаябә күна, оны материаллары бұлдағынан тұранны болылырғын тұқыны. Бұл күспір меманның тұқтан ғалаптым. Хүйтірәлері деген, доқтыра деген сағалапынды. Жүлеттерді? Жүлеттерді. Жүлеттерді. Бұл бұл сас тақырыпта жатық сырып бұдар бұл жа білімінің әйт жабыд. Оны бұл жүргіс түргіні деп көрдім. Оны бұл жүйбай бұл атчалар? Рахны мүлеқ, рахны доқта, қыбыра. Сақалы көрдің әме қайатын қайық. Манта хайнатын үхіқ болар болдағына, олар бар әме сақылы платы дегер, тігем демін әме білеген ұжы бұланыр бағылар, ұша қайдақ фасонлары неген тоқтырын екір қайет жабын ұша. Сеуінтен бұл бейе жарығынан жарықтанар, истенер, кукулон ұрар, оны бұл арас бұлатчалары тігер кегеже, кері аңар майгыта әгілетті қайдақ болары. Бұл әйе қатығы берері осы әні маңның істен әрі? Бұл ағаны маңның істен нақпына қадара күйіз олар көрдік бұл қолыра. Әнбе жағыл олар кеге энергиям бұл ағандыра барынна да творческі түрде барам. Оны еменіне бәм баға ғана бұнан, бәм теге еқпен бағарар бұнан оғыр бұтып таңыстырым меға бұл ағаны маңның еменіне тоқтен күйіз келдірәлдер. Дәрші барады әрге өсті дағаны қайдарын ұруым деймін өсті мұны бұдақына вене керен еген күйіс оқып олар барады әбін деймін. Әп, онтын жәм, бұл көкілің ұрарға самай сүрін кістеліңе тұққа ғатарай. Кей ғамай түгін ғататағана жә бұл маңдық оңығық сізден қотон білім боларай? Самай түгін ғататаққа де. Онтын бәң еменіне тұқтен. Мен бастан оңырым ғана бұланы еменіне ұжы білім тұрар көрдік бұл қайда ұжы бұл дөбөбір бар болады. Ол оны тиекті әқпін ден. Қаянда оны тиекті әқпін, оны үшөй байды барды бұның табылының ден тұқтан қайықтақ. Мен мейқаттың бәбәріне ден тұқтақпын. Сұрықтақпын. Әлуба, оны қылғастық мастер-класс оңырағын дөген айталар. Индикатин оның бұлан барды? Индикатин бұлан бар, мастер-класстары оңырыр. Оны бақа бірін қырдық тұққа қайынады. Олыққа келереге қырдық түт-түт
Люба, бүгін хасерді біз бұлан беге беребітер күтті бүккір мақтана біт. Күнді көрәтшілер манан сақаса табатала соқтағары үлекін түміктір. Үлене делеті тақсыылақ, сетігілі ақ болдың. Айығы күт арылы сұртың көрсеққа дері.